Nyob zoo. Koj qhia koj lub npe thiab koj lub xeem rau peb paub puas tau? Kuv lub npe ua Hnub no, kuv xeem Muas. Koj nyob rau qhov twg? Kuv nyob rau ntawm lub zos Xa Nges, lub xav Veej Kam, hwm Maiv Xeeb na. Koj yog nkauj Hmoob Nyab Laj puas yog? Koj puas tau muaj tus hlub? Tsis muaj es. Tsis muaj li. Dag kuv pob. Es yog tias cov phooj ywg ntawm no ho nyiam raug koj no es koj xav li cas? Es xyov lawv puas nyiam es. Lawv nyiam lawm no lauj. Lawv nyiam ces kuv zoo siab ces kuv muaj tus hlub no xwb mas. Xyoo no puas tau xav mus yuav txiv? Tshuav tes muaj neeg yuav a. Tshuav tes muaj neeg yuav, yog muaj neeg yuav ces koj puas yuav? Es tseem kawm ntawv thiab, tsis tau xav yuav thiab. Zoo heev li na. Tseem kawm ntawv tsis tau xav yuav na cov phooj ywg na. Yog tus ntxhais zoo nkauj tshaj plaws. Xyoo no koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Xyoo no 15 xyoo os, laus. Laus, 15 xyoo laus na. 15 xyoo tab sis mas laus lawm no na. Pab tu siab heev li. 15 xyoo nyuam qhuav loj hlob kiag xyoo no xwb. Koj puas tseem kawm ntawv? Koj tseem kawm los? Koj puas muaj ib lo lus hais li cas hais rau cov phooj ywg ntawm no? Tsis pom qab hais li cas es. Tsis pom qab li cas li. Hais mas. Tsis paub hais es. Es hais dab tsi kuj tau mas. Koj qhia saib sab tim ko yog dab tsi, cas Hmoob coob luaj? Sab tim no yog ib qho chaw, sab tim no yog ib qho chaw, ib yam li hais tias nổi tiếng tshaj plaws ntawm peb lub xav no. Nổi tiếng tshaj plaws. Koj puas kam coj peb mus saib? Tau mas. Yog li koj puas muaj siab coj peb mus, koj puas kam mus nrog cov tib neeg coob coob tim ko hais lus rau peb saib? Tau kawg mas. Tau kawg no na, nws tias tau kawg no na cov phooj ywg na. Yog li peb mus saib yom. Tiag tiag li lauj. Koj zoo nkauj luaj, koj tias koj tsis tau muaj tus hlub no mas txhawj xwb. Yog koj tsis nyiam lawv los yog lawv tsis nyiam koj? Twb yog tias lawv tsis nyiam kuv xwb. Lawv tsis nyiam koj xwb. Dag pob. Zoo nkauj heev li na. Yog ib tug ntxhais nws ho 15 xyoos xwb, tseem yuav mus kawm ntawv no na. Es koj hais rau peb paub hais tias koj nyiam ib tug hluas nraug zoo li cas kuv thiaj paub nrhiav rau koj. Tseem ceeb tshaj plaws yom, ces hluas nraug no ces yeej yog tus txiv neej ntag tab sis mas nyiam siab thiab. Siab thiab ua cas? Txawm tias tsis zoo nraug los tsuas siab zoo no mas. Txawm tias tsis zoo nraug los tsuas yog siab zoo na. Siab zoo thiab siab ntev. Nws tau yus tus teeb na. Thiab ua cas thiab? Li ntawd xwb. Ntawd xwb. Hais me me thiab mas. Txawm tias txom txom nyem los tsuas yog nws hlub hlub yus xwb mas. Txom txom nyem los tsuas hlub hlub nws xwb mas ne phooj ywg na. Tus ntxhais zoo nkauj tshaj plaws ne. Leej twg nyiam no ces kav tsij maj nrawm nroos tuaj hais na. Tsam ces lawv ho tham lawm ces pab nej tu siab na. Zoo nkauj tshaj plaws. Koj ib nyuag tig cev rau peb saib puas tau. Zoo nkauj heev li na cov phooj ywg na. Los los pham phoob haiv hwv xwb.